El pueblo de San Isidro dormía detrás de él, sus casas de adobe con techos de teja roja, las ventanas cerradas contra el frío de la tarde. Nadie lo saludaba. Nadie lo llamaba. Hacía años que no escuchaba su nombre pronunciado con afecto. Solo, el vaquero, el silencioso, el que perdió todo. Una anciana, doña Elena, lo vio pasar desde su portal y susurró a su nieta: «Mira, hija, ahí va. Otra vez». Como si la tierra lo llamara. La niña, de ojos grandes y curiosos, preguntó: «¿Por qué no habla, abuela?». «Porque hablar duele demasiado», respondió la mujer, sin apartar la vista. «Y él ya no tiene palabras para lo que siente». Mateo no escuchó. Ni siquiera notó que la puerta de la tienda del panadero se abrió un poco, y el hombre, con un pan recién horneado en la mano, lo miró, dudó, y luego cerró la puerta. No era malvado. Era asustadizo. El silencio de Mateo tenía peso. Como el de un hombre que cargaba el mundo en los hombros y ya no tenía fuerza para decir: «Ayúdenme». Caminó hasta el límite del campo, donde las rocas se alzaban como tumbas antiguas, y se detuvo. El sol se deslizaba tras la montaña, pintando el cielo de púrpura y oro, como si Dios quisiera despedirse con belleza. Mateo se arrodilló. No rezaba en voz alta. Nunca lo hacía. Pero sus labios se movían, apenas, como si murmurara una palabra que el viento se llevaba antes de que alguien pudiera oírla. María. Su esposa. Su amor. Su vida. Había sido una mujer que cantaba mientras lavaba la ropa, que reía con la cabeza inclinada hacia atrás, como si el cielo fuera su auditorio. La perdió en un invierno largo, cuando la fiebre se llevó su fuerza y su voz, y con ella, la música de su alma. Él la enterró con las manos desnudas, bajo el olivo que ella plantó, y desde entonces, el mundo dejó de sonar. Se levantó lentamente, como si cada músculo fuera una herida que se reabría. Su sombra se alargaba sobre la tierra, fina, frágil, como si él también fuera un espejismo. Una caballería pasó al galope por el camino, gritando risas, hombres jóvenes que volvían del mercado con vino y carne. Uno de ellos, un muchacho con sombrero de ala ancha, lo miró de reojo, y dijo, demasiado alto: «Oye, el fantasma del campo. ¿Aún andas por aquí, o ya te olvidaste de cómo montar?». Mateo no se volvió. No parpadeó. El muchacho rió, y su amigo añadió: «Menos mal que no tiene caballo. Nadie querría montar a ese viejo». Mateo siguió caminando. Pero esa noche, cuando la luna se elevó como una moneda de plata sobre las montañas, él no regresó a su choza. No encendió la lámpara. No comió. Se deslizó por el sendero que llevaba a la quebrada, el lugar donde nadie iba, el lugar donde los animales morían en silencio, y nadie los encontraba. Y allí, entre las piedras y la hierba seca, lo encontró. Un caballo. No un caballo cualquiera. Uno grande, de pelaje negro como la noche más profunda, con las patas delanteras dobladas bajo él, el pecho subiendo y bajando con un ritmo débil, casi imperceptible. Mateo se acercó sin hacer ruido. El animal no se movió. No relinchó. No tembló. Solo respiraba. Y cuando Mateo se arrodilló junto a él, vio lo que nadie más había visto: los ojos. No estaban cerrados. Estaban abiertos. Pero no veían. Estaban cubiertos por una membrana lechosa, opaca, como el cristal de un río helado. Las lágrimas secas brillaban en sus pestañas. Mateo extendió la mano. Lentamente. Como si temiera que el mundo se rompiera con un solo toque. Cuando sus dedos tocaron el hocico del caballo, éste exhaló. Un aliento cálido, casi imperceptible. Y entonces, por primera vez en años, Mateo habló. No con voz fuerte. No con palabras grandiosas. Solo con un susurro que se perdió en el viento: «También te dejaron solo». El caballo no respondió. Pero su cabeza se movió, apenas, como si reconociera algo. Mateo cerró los ojos. Y allí, en la oscuridad, entre el frío y el silencio, sintió algo que creía perdido para siempre. La voz salió seca, como hojas viejas rozándose. No era una pregunta al caballo. Era una pregunta a Dios. A sí mismo.
a todo lo que lo había abandonado. Un viento frío pasó entre las rocas, llevándose el polvo de la tarde. El caballo respiró. Lento. Profundo. Como si cada inspiración fuera un acto de fe. Mateo desató su pañuelo, el que llevaba atado al cuello desde el funeral de María. Estaba descolorido, casi transparente, con hilos sueltos que bailaban con el aire. Lo acercó con cuidado, como si fuera un relicario, y lo colocó suavemente sobre los ojos del caballo. No para cubrirlo. Para protegerlo. Para recordarle, a él, al animal, a sí mismo, que aún existía algo más allá de la oscuridad. Ella también lo llevaba así, murmuró. Cuando el frío la hacía temblar, lo ponía sobre los ojos para no ver el miedo. Y entonces, por primera vez en años, lloró. No con gritos. No con sollozos. Con lágrimas silenciosas que rodaban por sus mejillas como gotas de lluvia en un cristal roto. Cada gota caía sobre la tierra, y él no las limpiaba. Dejó que se mezclaran con el polvo. Como si el suelo fuera el único que entendía su dolor. El caballo no se movió. Pero su pecho se elevó. Un poco más. Mateo lo notó. Levantó la cabeza, lentamente, como si el cuello fuera de cristal. «¿Oyes eso?», susurró. Eso fue un suspiro. No un gemido. Un suspiro. Se puso de pie con dificultad. Sus rodillas crujieron. Su cuerpo era un mapa de heridas viejas, pero algo en él, algo que creía muerto, se agitó. Recogió su cantimplora, vacía desde hacía días, y la llenó con agua de la quebrada. La llevó con cuidado. Gota a gota, hasta los labios del caballo. El animal no bebió de inmediato. Solo inhaló el vapor, como si oliera la vida. «Toma», dijo Mateo, con voz suave como una oración. «No es mucho. Pero es todo lo que tengo». Y entonces, algo inexplicable sucedió. El caballo giró la cabeza. No con fuerza. No con desesperación. Con una lentitud que parecía intencional. Su hocico buscó la mano de Mateo. Y cuando lo encontró, lo rozó. Suavemente. Como un niño que busca la palma de su madre. Mateo se quedó inmóvil. El tiempo se detuvo. El viento dejó de mover las hierbas. Las estrellas comenzaron a aparecer, una a una, como si el cielo contara las respiraciones del mundo. Y en ese silencio, algo dentro de Mateo se quebró, y se reconstruyó. «No sé quién eres», dijo, con la voz rota. «No sé si te dejaron aquí para morir, o si te trajeron hasta mí para que yo no muriera también». Se sentó junto a él, la espalda contra una roca, y se quedó mirando el cielo. María decía que los animales ven lo que los hombres no quieren ver. Que los caballos saben cuando un alma está rota, y que no se alejan. Se acercan. Un susurro lejano. Tú también lo sabes, ¿verdad? Ninguna respuesta. Solo el sonido de la respiración. Y luego, un leve movimiento. El caballo levantó la cabeza. No para huir. Para mirar. Aunque no pudiera ver. Mateo sintió un cosquilleo en el pecho. Como si algo antiguo, olvidado, despertara dentro de él. No era esperanza. No aún. Era presencia. Como si, en medio de la oscuridad, alguien hubiera encendido una vela. No para iluminar. Sino para recordar que aún se podía ver. Se levantó. Sacó su manta, la más vieja, la que había usado en las noches de invierno con María. La extendió sobre el suelo, con cuidado, como si fuera un altar. «Aquí descansarás», dijo. «No por la noche. Por siempre». Y entonces, por primera vez desde que María se fue, habló con alguien más que el viento. «No te dejaré solo». La palabra se perdió en la noche. Pero el caballo lo escuchó. Porque al día siguiente, cuando la luz del amanecer se deslizó por la quebrada, Mateo despertó con el frío en los huesos, y el aliento del caballo, cálido y constante, sobre su pierna. El animal no se había movido. Pero ahora, su cabeza descansaba sobre su rodilla. Como si lo hubiera elegido.
como si, en la oscuridad, hubiera sentido algo más que dolor. Algo que ni él mismo entendía. Y mientras el sol subía, lento, como si temiera romper el silencio, Mateo cerró los ojos. Y por primera vez en años. No soñó con ella. Soñó con un caballo que no veía, pero que lo amaba. Y eso. Eso era más que 1000 palabras. Era un milagro disfrazado de silencio. Y el pueblo, aún dormido, no sabía que algo había comenzado. Algo que no se curaría con medicinas. Ni con palabras. Sino con un hombre que había dejado de creer. Y un caballo que no necesitaba ver para creer en él. La historia no había terminado. No fue hasta la tarde, cuando las sombras se alargaron y el viento cambió de tono, que alguien lo llamó. Mateo, la voz era débil. Temblorosa. Él no se volvió. Mateo, repitió la voz, más cerca ahora. Eres tú, era Isabel. La niña del ferreiro. La que siempre lo miraba desde lejos, como si temiera que su silencio la mordiera. Mateo no respondió. No podía. Ella dio un paso. Luego otro. Se detuvo a unos metros, con las manos agarradas al borde de su delantal, los ojos fijos en el caballo. Está vivo, Mateo asintió. Solo eso. Y, sus ojos, no ven. Ella se acercó un poco más. Entonces, ¿cómo sabe que estás ahí? Mateo tardó en responder. Tanto que ella creyó que no lo haría. Porque, dijo, con la voz rota por el peso de las palabras, cuando uno ha perdido todo lo que ama, aprende a escuchar con el alma. Isabel se quedó callada. Luego, muy despacio, se arrodilló junto a ellos. No tocó al caballo. No lo miró a los ojos. Solo extendió la mano, como si quisiera tocar el aire que lo rodeaba. Mi mamá dice que los animales son como ángeles disfrazados. Mateo la miró por primera vez. ¿Y tú qué crees? Ella bajó la cabeza. Yo creo que a veces, los ángeles vienen cuando nadie los llama. Un silencio pesado cayó entre ellos. El caballo exhaló. Y entonces, Isabel sacó algo de su bolsillo. Una manzana. Pequeña. Con una mancha roja en la piel, como una herida de luz. Se me cayó del cesto ayer, murmuró. No la comí. No quería. La colocó suavemente sobre la manta, cerca de la nariz del caballo. Tal vez, él quiera probarla. Mateo la miró. No con gratitud. No con tristeza. Con algo más profundo. Con reconocimiento. No sabe lo que es una manzana, dijo. Ni lo que es un niño que da algo sin pedir nada a cambio. Pero él sabe lo que es un corazón que aún late, respondió ella, sin levantar la vista. Porque, tú lo estás escuchando. Mateo no dijo nada. Pero sus dedos, sin querer, se cerraron sobre la esquina de su pañuelo. La niña se levantó. Vendré mañana, dijo. Traeré más agua. Y, otra manzana. Y se fue. Sin mirar atrás. Como si supiera que él no la vería ir. Pero él sí la vio. Y por primera vez en años, sintió que alguien lo había visto a él. No como al vaquero abandonado. No como al hombre que nadie quiere. Sino como, alguien que aún podía ser amado. Esa noche, el viento cambió. Ya no era frío. Era cálido. Como si el cielo hubiera dejado de juzgarlo. Mateo se acostó junto al caballo, la espalda contra la roca, y cerró los ojos. No durmió. Solo escuchó. La respiración del animal. El crujido de las hierbas. El lejano ladrar de un perro. Y luego, algo más. Un susurro. No del viento. No del río. De él. ¿Por qué no me dejaste morir?, preguntó, en voz baja, como si temiera que Dios lo oyera. ¿Por qué? Me trajiste hasta aquí, para que volviera a sufrir. No hubo respuesta. Solo el caballo, que, sin moverse, levantó ligeramente la cabeza, y apoyó su hocico en el pecho de Mateo. Como si dijera: porque tú también necesitas ser salvado.
Al amanecer, cuando el sol se coló por la quebrada, Mateo despertó con el frío en los huesos, y con algo nuevo. Una leve presión en el brazo. El caballo lo había rodeado con su cuello. No con fuerza. Con ternura. Como un hijo que abraza a su padre. Mateo no lloró. Pero su corazón se quebró de nuevo. Y esta vez, no se volvió a cerrar. Días pasaron. La niña vino. Trajo agua. Trajo pan. Trajo flores silvestres que colocó junto a la manta. Nadie más lo vio. Nadie más lo entendió. Pero el pueblo empezó a hablar. ¿Lo has visto?, preguntó el panadero a su esposa. Va todos los días a la quebrada. No duerme. No come. Está loco. No es locura, respondió ella, mirando por la ventana. Es amor. Amor, el hombre rió. ¿Acaso crees que un caballo ciego puede amar? No es el caballo quien ama, susurró ella. Es el hombre quien ha vuelto a amar. Y eso fue lo que asustó al pueblo. Porque el silencio de Mateo había sido su escudo. Su muro. Su justificación para no acercarse. Pero ahora, él no tenía muro. Tenía un corazón. Y ese corazón estaba latiendo. Para alguien más. La gente empezó a mirarlo desde lejos. No con desprecio. No con indiferencia. Con miedo. Miedo a lo que él representaba. Miedo a que, si él podía amar. ¿Qué hacía de ellos, qué hacía de su vida, tan limpia, tan ordenada, tan vacía una noche? El viejo sacerdote, don Ramón, subió la colina. No llevaba una cruz. No llevaba un libro. Llevaba una copa de agua. Y se detuvo a unos pasos de Mateo. ¿Por qué lo haces?, preguntó, sin mirar al caballo. Mateo no respondió. ¿Por qué te arriesgas? ¿Por qué te entregas? ¿Por qué no lo dejas ir? Mateo miró al sacerdote. Porque, dijo, con una voz que no era la suya, cuando uno ha perdido todo, lo único que le queda es elegir qué hacer con el silencio. Don Ramón tragó saliva. ¿Y tú, qué elegiste? Mateo levantó la mano. Y puso su palma sobre el hocico del caballo. Elegí, no dejarlo solo. El sacerdote se quedó inmóvil. Y entonces, algo inesperado sucedió. El caballo, sin aviso, levantó la cabeza. Y apoyó su frente contra la mano de Mateo. Como si dijera: no estás solo. Don Ramón retrocedió un paso. Sus ojos se llenaron de lágrimas. Y no las limpió. Dios, susurró, ¿es esto lo que quieres que veamos? Nadie respondió. Pero el viento sopló más fuerte. Y por primera vez, desde que María se fue, Mateo no se sintió solo. Se sintió escuchado. Y el caballo, aunque no pudiera ver, lo miraba. Con algo más que ojos. Con alma. Y el pueblo, en su silencio, empezó a preguntarse, ¿qué más habrá dentro de ese hombre que nadie ha querido ver? ¿Qué más está por nacer? La noche se hizo más oscura. Pero en la quebrada, había luz. No con miedo. No con rebeldía. Con un estremecimiento profundo, como si su cuerpo recordara algo que su mente ya no podía nombrar. Mateo se sentó de inmediato, las manos sobre sus costillas, como si pudiera contener el latido que se aceleraba dentro de él. ¿Qué pasa, amigo?, susurró, sin soltarlo. El animal no respondió. Pero su cuello se tensó. Su hocico se elevó, como si oliera algo que no estaba en el aire, sino en la memoria. Una ráfaga más fuerte golpeó las rocas. Y entonces, un sonido. Lejano. Tenue. Como un lamento arrastrado por el viento. Mateo se levantó de un salto. No era el viento. No era el río. Era un gemido. De un animal. No del caballo. Otro. Otro, murmuró, con la voz rota por el pánico. Aquí miró alrededor. La oscuridad lo envolvía como un manto. Pero sus ojos, acostumbrados a la soledad,
comenzaron a distinguir formas. Allí, detrás de la gran piedra redonda, entre las raíces de un árbol muerto, algo se movía. Un cuerpo. Pequeño. Tendido. Un potrillo. No más de 2 años. Sus patas traseras estaban atrapadas bajo una rama caída, gruesa como un brazo. Y sus ojos. Eran iguales. La misma membrana lechosa. La misma quietud. La misma luz apagada. Mateo se quedó inmóvil. El corazón le latía como un tambor en el pecho. No, susurró. No puede ser. El caballo, a su lado, exhaló. Largo. Profundo. Y entonces, como si lo supiera desde siempre, levantó la cabeza. Y caminó. No con pasos firmes. No con fuerza. Con una lentitud que parecía una guía. Avanzó, paso a paso, hacia el potrillo. Y cuando estuvo cerca, bajó su cuello. Con su hocico, con su aliento, con su calor. Lo tocó. El potrillo no se movió. Pero su pecho se elevó. Una vez. Del. Y entonces. Un pequeño relincho. Tan débil que apenas se oyó. Como un susurro de infancia. Mateo cayó de rodillas. No por el cansancio. No por el frío. ¿Por qué? Entendió. El caballo no había sido encontrado por casualidad. No había sido abandonado por error. Había sido traído. Para encontrarlo. Para salvarlo. Para recordarle. Mateo se arrastró hasta el potrillo, las manos temblando, los ojos llenos de lágrimas que no caían. No, no puedes estar ciego también, susurró, mientras despejaba la rama con sus dedos, con su fuerza, con su dolor. No, no después de todo lo que has sufrido. La rama se movió. Y el potrillo, con un esfuerzo desgarrador, intentó levantarse. No pudo. Cayó de nuevo. Y entonces. El caballo se acostó. No sobre la hierba. Sobre la tierra. Justo junto al potrillo. Y puso su cabeza sobre su cuerpo. Como un padre que abraza a su hijo. Como un alma que dice estoy aquí. No estás solo. El potrillo se quedó inmóvil. Y entonces. Se acurrucó. Con su cabeza apoyada en el cuello del caballo. Como si supiera. Como si recordara. Mateo no lloró. No gritó. Solo se sentó atrás, con la espalda contra la roca, y miró. Miró al caballo, que no veía, pero que amaba. Miró al potrillo, que no veía, pero que confiaba. Y miró su propia mano, cubierta de tierra, de sangre de la rama, de lágrimas que no habían caído. Y supo. Supo que no era un milagro lo que había ocurrido. Era una revelación. Dios no había enviado al caballo para salvarlo a él. Había enviado al caballo. Para que él volviera a creer en la redención. ¿Por qué?, preguntó, en voz tan baja que ni el viento la escuchó. ¿Por qué 2 ciegos? ¿Por qué 2 heridos? ¿Por qué nosotros? El caballo no respondió. Pero el potrillo respiró. Y en ese instante, algo dentro de Mateo se deshizo. No como una herida. Como una cáscara. Una capa de hielo que se derritió lentamente, gota a gota, dejando al descubierto algo que él creía muerto. El deseo de creer. No sabes quién soy, dijo, mirando al caballo. No sabes que fui un hombre que perdió su fe. Que dejó de rezar. Que olvidó cómo perdonar. El caballo cerró los ojos. Como si entendiera. Como si dijera no importa quién fuiste. Importa quién eres ahora. Mateo se levantó. Con las manos temblorosas, tomó su manta, la extendió entre ellos, y la colocó suavemente sobre el potrillo. Luego, con cuidado, levantó la cabeza del caballo y la apoyó sobre su propia rodilla. Vamos a cuidarlos, dijo, con una voz que no era la suya. No porque sea justo. No porque sea fácil. Porque es lo único que queda cuando todo lo demás se ha ido.
Y entonces, el cielo se abrió. Una lluvia fina, casi imperceptible, comenzó a caer. No como tormenta. Como bendición. Como un lavado silencioso. Las gotas resbalaban por el pelaje del caballo, por el hocico del potrillo, por las mejillas de Mateo. Y él, sin saberlo, comenzó a cantar. Bajo su aliento. En voz tan baja que apenas se oía. Una canción que María le cantaba cuando era niño. Una canción que no había cantado en 20 años. Dios no te abandona, hijo mío, aunque no veas su mano, Él te sostiene, con el silencio. El caballo levantó la cabeza. Y por primera vez. Relinchó. No con fuerza. No con desesperación. Con una nota. Templo. Como si esa canción fuera su memoria. Y el potrillo. Respondió. Con un relincho tan débil que apenas se oyó. Pero fue suficiente. Porque en ese momento, en esa quebrada, bajo la lluvia suave, dos ciegos, le devolvieron la fe a un hombre. Mateo se quedó inmóvil. Y por primera vez en años. No sintió el peso de su soledad. Sintió el peso de un propósito. Y entonces, con la voz rota por la emoción, susurró, no sé si sanarán. No sé si volverán a ver. Pero. Ya no estoy solo. Y el viento, como si fuera un eco del cielo, sopló más fuerte. Y llevó consigo. Una promesa. No escrita. No dicha. Sintió. Que, aunque los ojos no vieran. El alma sí recordaba. Y el pueblo, dormido en sus camas, no sabía que algo había cambiado. No en la tierra. No en el cielo. Sino en el corazón de un hombre que creía que el amor había muerto. ¿Pero qué? El amor nunca se va. Se espera. Y a veces. Viene disfrazado de un caballo ciego. Y un potrillo que no ve. Pero sabe quién lo ama. Y en la oscuridad, bajo la lluvia, Mateo cerró los ojos. Y por primera vez. No soñó con María. Soñó con dos ciegos. Y con él, que por fin. Volvió a creer. La lluvia cesó. La luna volvió a brillar. ¿Y el silencio? El caballo respiraba lento, constante. El potrillo, más débil, pero vivo. Su pecho subía y bajaba con una regularidad que, aunque frágil, era firme. Como una promesa. Mateo no habló. No necesitaba palabras. Pero cuando el primer rayo de sol se coló entre las piedras, iluminando la membrana lechosa de los ojos del caballo, algo sucedió. El animal levantó la cabeza. No con fuerza. No con desesperación. Con una lentitud intencional. Como si estuviera buscando algo. No el sol. No el horizonte. Algo más. Mateo lo sintió antes de verlo. Una vibración. Un temblor sutil en el aire. Y entonces, lo oyes, susurró, sin moverse. El caballo no respondió. Pero su oreja se giró. Despacio. Como si escuchara un eco que nadie más podía oír. Mateo se levantó con cuidado, sin soltar la mano del potrillo. Caminó unos pasos, hacia la ladera, donde el viento traía un olor extraño, tierra mojada, y algo más. Hierba quemada. No de fuego. De calor. Como si algo hubiera estado allí, y se hubiera ido. Volvió. El caballo lo miraba. No con ojos que veían. Con ojos que recordaban. ¿Qué fue?, preguntó Mateo, con la voz rota. ¿Qué pasó aquí? No hubo respuesta. Solo el viento. Y el potrillo, que se movió por primera vez, no para huir, sino para buscar. Con su hocico, lentamente, buscó el suelo. Y encontró algo. Una pequeña mancha. Negro. Casi imperceptible. Como una cicatriz en la tierra. Mateo se arrodilló. La tocó. Era caliente. Aún. Esto no es natural, murmuró.
Esto no lo hizo el viento. Sacó su cuchillo, lo limpió con la manga, y raspó suavemente. Una partícula se desprendió. Pequeña. Negro. Como ceniza. Pero no de leña. De algo quemado. Algo vivo. Su corazón se detuvo. ¿Quién te hizo esto?, preguntó, mirando al caballo. ¿Quién te dejó aquí? Con los ojos así el caballo no respondió. Pero su cuello se tensó. Y entonces levantó la cabeza. Y miró. No al sol. No a Mateo. A la colina. A la derecha. Donde, entre los pinos, se divisaba un camino viejo. Uno que nadie usaba. Uno que el pueblo había olvidado. Mateo lo siguió con la mirada. Y sintió un escalofrío. No de frío. De reconocimiento. Ese camino, susurró. Ese camino lleva a la vieja hacienda. La hacienda de los Valderrama. La casa donde, años atrás, él había trabajado. Donde María había cantado por última vez antes de caer enferma. ¿Dónde? Donde él había dejado de creer. ¿Fueron ellos?, preguntó, con la voz quebrada. Fueron ellos quienes te dejaron aquí. El caballo no se movió. Pero su oreja tembló. Y entonces. Un sonido. Lejano. Como un crujido de madera. Desde la colina. Mateo se puso de pie. Rápido. Con el potrillo aún junto a él, acurrucado en la manta, y el caballo a su lado, inmóvil pero alerta. No, no pueden ser, murmuró. No después de todo. Pero el viento volvió a moverse. Y esta vez trajo una voz. No fuerte. No clara. Sino una voz de mujer. Susurrando. Como si estuviera llorando. No los dejó morir, no los dejó morir. Mateo se quedó helado. Esa voz. La conocía. No por su tono. Por su dolor. Era la voz de Elena, la esposa del antiguo dueño de la hacienda. La mujer que, años atrás, lo había acusado de ser un hombre frío. La mujer que, cuando María murió, no lo visitó. Ni lo llamó. Ni le envió una carta. Ni siquiera un ramo de flores. Elena, susurró, sin creerlo. Eres tu silencio. Luego. Un relincho. No del caballo. No del potrillo. Desde la colina. Un relincho agudo. Desgarrado. Como si alguien estuviera sufriendo. Mateo dio un paso hacia adelante. Y luego otro. El caballo lo siguió. No con pasos firmes. Con una lentitud que parecía una advertencia. El potrillo intentó levantarse. No pudo. Pero emitió un pequeño gemido. Y el caballo se detuvo. Volvió la cabeza. Y con su hocico, suavemente, lo empujó hacia Mateo. Como diciendo: ve. Yo no puedo. Pero tú sí. Mateo miró al caballo. Y por primera vez, no vio un animal herido. Vio a un mensajero. Un guardián. Un alma que había sido herida. Para que él aprendiera a salvar. Voy, dijo, con la voz quebrada por la emoción. Voy a saber qué pasó. El caballo bajó la cabeza. Como si lo entendiera. Como si lo perdonara. Como si supiera que, al ir, Mateo no solo descubriría el pasado, sino que tendría que enfrentar el suyo. Y entonces, mientras el sol se elevaba, iluminando la senda polvorienta que llevaba a la hacienda abandonada, Mateo tomó la manta, la envolvió alrededor del potrillo, y lo cargó sobre sus hombros. No con fuerza. Con ternura. Como si cargara un milagro. Y el caballo lo siguió. Sin ver. Sin temor. Con cada paso, más firme. Más seguro. Como si supiera que no estaba solo. Y que,
Por primera vez en años. Alguien lo necesitaba. La colina se alzaba frente a ellos. La casa, cubierta de enredaderas, parecía una tumba con ventanas. Y en la puerta, una sombra. Una figura delgada, envuelta en un mantón viejo. Que los miraba. Sin moverse. Sin hablar. Solo llorando. Mateo se detuvo. El potrillo se agitó. El caballo se quedó quieto. Y la mujer abrió la boca. Pero no dijo nada. Solo levantó la mano. Y en su palma había una mancha negra. Igual a la que había encontrado en la tierra. Y en su dedo un anillo. El mismo que llevaba Elena. Cuando María murió. Mateo sintió que el mundo se detenía. Y entonces, con una voz que apenas era un susurro, ¿qué hiciste? Ella no respondió. Solo cerró los ojos. Y una lágrima cayó sobre la mancha negra. Y se disolvió. Como si la culpa también pudiera desaparecer. Pero Mateo sabía. Nada desaparece. Todo se queda. Y ahora. Él tenía que decidir. Perdonar. O dejarse llevar por el odio. El caballo dio un paso. Y apoyó su cabeza en su pierna. Como si dijera: no necesitas ver para saber lo que es justo. Y la mujer siguió llorando. Sin decir una palabra. Pero con un silencio que gritaba más que cualquier grito. Y en ese momento, Mateo entendió. No era el caballo quien había sido herido. Era ella. Y el potrillo. No era un animal. Era una revelación. Una señal. Una última oportunidad. Para informar. No solo los ojos. El alma. Y la casa. No era una ruina. Era un altar. Y él. Era el sacerdote. Que debía decidir. Si perdonar. O dejar que el pasado se llevara también su esperanza. La brisa sopló. Y el potrillo, en sus brazos. Respiró. Como si supiera. Que el verdadero milagro. No estaba en ver. Estaba en decidir. Y la sombra, en la puerta. Lo miraba. Con los ojos llenos de lágrimas. Y con un silencio que ya no era un muro, sino una puerta abierta, a la espera de una palabra, de un perdón, de un nuevo comienzo. Mateo cerró los ojos. Y por primera vez en años, no temió lo que venía. Solo lo sintió. Con el corazón. Y supo que lo que había comenzado en la quebrada, había llegado hasta aquí. Para sanar. No solo a los animales. Sino a todos los que habían dejado de creer. Y el viento. Volvió a susurrar. Perdona. Y él. No supo si lo haría. Mateo se detuvo a 3 pasos. El potrillo, en sus brazos, respiraba con dificultad, pero su cuerpo se relajaba, como si sintiera algo en el aire que su cuerpo no podía entender, pero su alma sí. El caballo, sin ver, se acercó. No con pasos rápidos. No con temor. Con una lentitud que parecía una oración caminando. Y cuando llegó hasta la puerta, levantó la cabeza. Y olfateó. Como si recordara. Como si recordara el olor de la pérdida. Elena estaba allí. Inmóvil. Con las manos entrelazadas sobre el pecho, como si llevara una cruz invisible. Su rostro estaba desgastado por el tiempo y el llanto. Sus ojos, hundidos, no miraban a Mateo. Miraban al suelo. No entré, dijo ella, sin levantar la vista. No desde que ella se fue. Mateo no respondió. No porque no tuviera palabras. Sino porque las palabras ya no bastaban. El caballo dio un paso más. Y entonces se sentó. No por cansancio.
No por debilidad, sino como un hombre que se arrodilla ante un altar. Elena lo vio. Por primera vez, sus ojos se encontraron con los del caballo. Y se deshizo. Una lágrima cayó. Luego otra. Y luego un sollozo. No fuerte. No desesperado. Sino como el de una madre que ha perdido a su hijo, y lo encuentra, años después, en el cuerpo de un extraño. ¿Por qué? Sollozó. ¿Por qué volviste? El caballo no movió la cabeza. Pero su hocico se inclinó ligeramente hacia ella. Como si dijeran: no fui yo quien volvió. Fue tú quien no te fuiste. Mateo sintió un nudo en la garganta. ¿Qué le hiciste?, preguntó, con voz suave, pero firme. ¿Qué le hiciste al caballo y al potrillo? Elena levantó la cabeza. Sus ojos estaban llenos de humedad, pero no de ira. De arrepentimiento. No fue intencional, susurró. No lo fue. Se acercó un paso. Temblando. El caballo, era de mi hijo. Mateo se quedó inmóvil. Tu hijo, repitió. Luis. Ella asintió. Murió en el río. Hace 10 años. Mateo recordó. Recordó la noticia. Recordó cómo el pueblo habló de un accidente. De un muchacho que se resbaló en la corriente. Nadie dijo que había estado llorando. Nadie dijo que había gritado su nombre antes de caer. Nadie dijo que él lo había visto. Él, continuó Elena, con la voz rota. Él lo amaba. Lo llamaba Lucero. Porque decía que su pelaje brillaba como la luna en el agua. Mateo miró al caballo. Su pelaje era negro como la noche. Pero bajo el sol. Brillaba. Como si fuera plata. Luis, lo dejó aquí, dijo Elena. Cuando murió, no pude soportar verlo. No pude soportar que aún respirara. Se cubrió la boca con las manos. Lo encerré en el establo. Lo dejé sin agua. Sin comida. Sin nadie. Mateo sintió que el suelo se abría bajo sus pies. Y el potrillo. Elena bajó la cabeza. Lo encontré, 3 días después. En el corral. ¿Cómo? Nadie lo vio nacer. Nadie lo cuidó. Pero, él lo encontró. Miró al caballo. Lucero, se acercó a él. Lo lamía. Lo protegía. Le daba su calor. Lo alimentaba con su aliento. Un descanso. Larga. Dolorosa. Yo, lo vi. Una noche. Y, me acerqué. Quise llevarlo lejos. Su voz se quebró. Pero él. Lucero, se puso entre nosotros. ¿Qué hiciste?, preguntó Mateo, con la voz tan baja que apenas se oyó. Elena cerró los ojos. Le eché una sustancia. ¿Qué? Una hierba, que quema los ojos. Mateo sintió que el mundo se detenía. Una hierba, sí. La usaban en las montañas, para cegar perros que atacaban el ganado. Y tú, yo, pensé que si no veía, no lo extrañaría. Una lágrima cayó sobre la tierra. Pensé que si lo hacía ciego, él también dejaría de verlo. Mateo no se movió. No gritó. No se enojó. Solo miró al caballo. Y luego. Al potrillo. Y luego. Al suelo. ¿Y por qué no lo dejaste morir? Elena lo miró por primera vez. Con los ojos desgarrados. ¿Por qué? Se arrodilló. Como el caballo. Porque cada mañana, cuando abría la puerta, él estaba allí. ¿Qué? Con el potrillo sobre su lomo. Como, él, lo llevaba. Que, cada día, lo llevaba hasta el río. Para que, escuchara el agua. Y luego, lo llevaba hasta la ventana de su cuarto. ¿Por qué? Elena levantó la cabeza. Y por primera vez. Sonrió. Una sonrisa rota. Una sonrisa que no había existido en 10 años.
Porque él no quería que el niño olvidara su voz. Mateo sintió que el aire se volvía de cristal. Que el tiempo se detenía. Que el mundo se quebraba. Y se reconstruía. Él susurró. Él no quería que él muriera. No. Él quería que él recordara. Elena se desplomó. No de cansancio. De alivio. Yo creí que lo había matado. No. Creí que lo había cegado para olvidar. No. Pero él te salvó. Mateo dio un paso hacia adelante. Y se arrodilló junto a ella. No fue un acto de crueldad lo que hiciste. Fue un acto de desesperación. Sí. Y lo que él hizo, fue un acto de amor. Elena lo miró. Y por primera vez. No lo vio como al hombre que perdió a su esposa. Lo vio como al hombre que había sido salvado. ¿Por qué? Sollozó. ¿Por qué no te fuiste? Mateo levantó la mano. Y la puso sobre la cabeza del caballo. ¿Por qué? Yo también necesitaba que alguien me recordara. Elena lo miró. Y entonces. Le tendió la mano. No para tocarlo. Para pedir perdón. Mateo no la tomó. No porque no perdonara. Sino porque. Ya no necesitaba perdonar. El caballo se levantó. Y caminó hacia ella. Sin ver. Sin dudar. Y cuando estuvo frente a ella. Apoyó su frente en su rodilla. Como si dijera ya no está sola. Elena rompió en llanto. No de dolor. De recuerdo. Luis, susurró. Luis. El potrillo, en los brazos de Mateo, emitió un pequeño gemido. Y el caballo. Relinchó. Una vez. Lento. Clara. Como si dijera estoy aquí. Y él también. Mateo miró hacia la casa. Hacia la ventana donde, años atrás, María había cantado por última vez. Y entonces. Supo. No era el caballo quien había sido cegado. Era ella. Cegada por el dolor. Cegada por el arrepentimiento. Cegada por el silencio. Y el caballo. No había venido a sanar sus ojos. Había venido a sanar su alma. Mateo se levantó. Y caminó hacia la puerta. La abrió. Y entró. No para buscar. Para recordar. La habitación estaba cubierta de polvo. De telarañas. De recuerdos. Y en la pared. Una foto. Un niño. Sonriendo. Con el caballo a su lado. Con el potrillo en sus brazos. Y detrás de ellos. Una mujer. Elena. Sonriendo también. Antes de que el dolor la devorara. Mateo se acercó. Y con el dedo, limpió el polvo. Y entonces. En la parte de atrás de la foto. Había una palabra escrita en letra de niño. Siempre. Elena lo vio. Y se deshizo. Lo escribió, el día que se fue, dijo. Dijo que. Siempre voy a volver. Mateo no dijo nada. Solo tomó la foto. Y la puso sobre el pecho del caballo. Como una ofrenda. Como una oración. Como un sí. El caballo no se movió. Pero su pecho se elevó. Esto es todo. Profundo. Como si estuviera respirando. La promesa. Y entonces. La puerta de la casa se cerró. No por el viento. No por el tiempo. Por ella. Con sus propias manos. Y se volvió hacia Mateo. ¿Qué haremos ahora? Mateo miró al potrillo. Al caballo. A la foto. Y luego. Al cielo. Lo que él haría, dijo. Que, cuidarlos. Y, perdonar. Elena se acercó. Y por primera vez en 10 años. Lo abrazó. No por necesidad.
No por culpa. Por gratitud. Porque él no había venido a juzgar. Había venido a curar. Y en ese abrazo, el pasado no se borró. Se transformó. Y el caballo apoyó su cabeza sobre ellos. Como si dijera: no necesitamos ver para saber que el amor nunca muere. Solo espera. Y a veces vuelve disfrazado de silencio. Y la casa ya no era una tumba. Era un hogar. Y el silencio ya no era vacío. Era sagrado. Y el potrillo respiró. Y el caballo relinchó. Y Mateo, por primera vez en años, no sintió que le faltaba algo. Sintió que todo estaba bien. Porque el amor no necesita ojos. Solo necesita un corazón que aún crea. Y en ese momento, el sol entró por la ventana. Nadie habló. Nadie necesitaba hablar. El silencio ya no era un muro. Era un templo. Elena no soltó el abrazo. No podía. Como si temiera que, si lo hacía, el mundo volvería a quebrarse. ¿Cuánto tiempo?, preguntó, con la voz apenas un susurro contra el hombro de Mateo. ¿Cuánto tiempo ha estado así? Desde que lo encontré en la quebrada, respondió él, sin moverse. Desde que lo vi, no como un animal. Como un alma. Elena levantó la cabeza. Sus ojos, antes vacíos, ahora brillaban con una luz que no había visto en años. El lucero nunca dejó de esperar. Mateo la miró. ¿Qué quieres decir? Elena se apartó lentamente, pero mantuvo una mano sobre el cuello del caballo, como si temiera perderlo de nuevo. Cada mañana, antes de que amaneciera, él salía. ¿A dónde? A la colina. La colina donde lo encontraste, sí. Ella se acercó a la ventana, miró hacia afuera, y señaló con la punta de los dedos. Allí, donde las rocas se inclinan como si fueran manos pidiendo ayuda, él iba. Mateo se acercó. ¿Y qué hacía? Se sentaba. Y cantaba. Mateo se quedó helado. Cantaba, sí. Elena cerró los ojos. Una canción. Una canción que solo él conocía. La misma que, preguntó Mateo, con la voz rota. ¿Que quién cantaba? Elena abrió los ojos. Y por primera vez sonrió. Tu esposa. Mateo sintió que el suelo se desvanecía. María, sí. Como, Luis, lo escuchaba. Cada noche, antes de dormir. Ella cantaba esto. Dios no te abandona, hijo mío, Mateo recordó. Recordó el tono. Recordó la melodía. Recordó cómo María lo cantaba cuando él tenía miedo de la oscuridad. Él, dijo, con la voz quebrada. Él la recordaba. No solo la recordaba, susurró Elena. La imitaba. Como, cuando nadie estaba, cuando el viento soplaba fuerte, él ponía la cabeza hacia el cielo, y... Elena cerró los ojos. Y entonces... lo hizo. Con su boca. Con su aliento. Con su garganta seca, vieja, rota por el silencio. Emitió un sonido. No una palabra. No una frase. Solo. Una nota. Una sola. Larga. Afable. Como una lágrima hecha música. La misma nota que María cantaba. Mateo se quedó inmóvil. Sus ojos se llenaron de lágrimas. No de dolor. De reconocimiento. Porque esa nota era la misma que él había escuchado en sueños. La misma que él había olvidado que existía. El caballo se movió. No para alejarse. Para acercarse. Y entonces levantó la cabeza. Y cantó. No con voz humana. Con un relincho. Esto es todo. Profundo. Como una melodía. Una melodía que repetía la nota. Una.
Del 3. Y luego. Un descanso. Y luego. Otra vez. La misma. La misma que María había cantado. La misma que Luis había escuchado. La misma que el caballo había guardado en su alma. Sin ojos. Sin palabras. Sin entender. Pero sintiendo. Mateo cayó de rodillas. No por el cansancio. Porque su corazón se había roto. Y se había vuelto a formar. ¿Cómo? Sollozó. Como lo supo Elena, se arrodilló junto a él. No lo supo. Que, él no sabía que era su canción. Entonces, él sintió que era algo sagrado. Mateo levantó la vista. Miró al caballo. Y vio algo que nunca había visto antes. No en sus ojos. En su mirada. No era una mirada de dolor. No era una mirada de pérdida. Era una mirada de recuerdo. De amar. De fidelidad. Él no te perdonó por lo que hiciste, susurró Mateo. Elena lo miró, confundida. ¿Qué? Él te perdonó antes de que tú lo hicieras. Como lo sabes, Mateo levantó la mano. Y la puso sobre el hocico del caballo. ¿Por qué? No te miró con odio. No te evitó. No huyó. Te buscó. Te encontró. Y te abrazó. Elena se desplomó. No de debilidad. De liberación. Lloró como una niña. Lloró como una madre que ha encontrado a su hijo en el espejo. Lloró como alguien que ha estado esperando. Y ya no tiene que esperar más. El caballo se acercó. Y puso su cabeza sobre su hombro. Como si dijera, ya no está sola. Mateo se levantó. Tomó la foto de Luis. Y la colocó sobre el suelo, entre ellos. Luego, tomó la mano de Elena. No para consolarla. Para llevarla. Vamos, dijo. ¿A dónde? A la quebrada. Pero, hay algo que necesitas ver. ¿Qué? Lo que él hizo, cada día. ¿Qué hizo? Mateo la miró, con los ojos llenos de una luz que ella no había visto en 10 años. Cada mañana, antes de que el sol saliera. Él caminaba hasta la colina. Y allí. Le cantaba a la luna. La misma canción. Porque sabía. Que si alguien lo escuchaba, sería ella. Elena se quedó inmóvil. Sus manos temblaban. Y cada noche. Mateo la tomó de la mano. Cada noche. Él volvía. Y se acostaba junto al potrillo. Y lo protegía. Con su cuerpo. Con su aliento. Con su silencio. ¿Por qué? Él. No podía ver el cielo. Pero sí podía ver. Que tú no lo habías dejado ir. Elena no dijo nada. Solo apretó la mano de Mateo. Y caminaron. Juntos. El caballo lo seguía. Esto es todo. Seguro. Como si supiera que, por primera vez en años. No estaban solos. El potrillo, en los brazos de Mateo, respiraba con calma. Y cuando llegaron a la colina, allí estaba. Una pequeña marca en la tierra. Una especie de círculo. Hecho de piedras. Pequeñas. Ordenadas. Como un altar. Y en el centro. Una flor. Seco. Blanca. De un jazmín silvestre. Eso, susurró Elena. Eso, era lo que él ponía cada mañana. ¿Por qué? Porque, su voz se quebró. Luis decía que. Cuando el amor no tiene voz, la tierra lo guarda. Mateo se arrodilló. Y puso la foto de Luis sobre el círculo. Luego, tomó la mano de Elena. Y la colocó sobre la flor. Él no te perdonó, dijo. Porque ya lo había hecho. Elena cerró los ojos. Y por primera vez en 10 años. No sintió culpa. Sintió paz.
El caballo se sentó. Y levantó la cabeza. Hacia el cielo. Como si lo estuviera mirando. Como si lo estuviera escuchando. Y entonces. Relinchó. No una vez. No dos. 4 veces. Cada una. Una nota diferente. Una. Del. 3. 4. Y luego. Un descanso. Y luego. La quinta. La misma que María cantaba. La misma que Luis escuchaba. La misma que el caballo guardaba en su alma. Y en ese momento. El viento sopló. No como antes. No como un lamento. Como un coro. Como si el cielo estuviera cantando con él. Elena se desplomó. Y esta vez. No lloró de dolor. Lloró de gratitud. Y Mateo. No dijo nada. Solo se sentó junto a ella. Y abrazó al potrillo. Y el caballo. Se acurrucó contra ellos. Como si fuera el último abrazo que necesitaban. Como si fuera el primero que merecían. Y cuando el sol se puso. No se fue. Se quedó. Como una promesa. Como una oración. Como un sí. Porque el amor. No necesita ojos para ver. No necesita palabras para hablar. No necesita tiempo para sanar. Solo necesita un corazón que aún crea. Y en esa colina, bajo el último rayo de luz. Nadie hablaba. Pero el aire sabía. Sabía de lágrimas secas. Sabía de promesas cumplidas. Sabía de un niño que había muerto, y de un caballo que no lo había dejado ir. Elena se movió por primera vez. No para levantarse. Para tocar la foto. Con la yema de los dedos. Con una ternura que no había sentido en una década. Él, susurró. Él siempre decía que el silencio no era vacío. Mateo no respondió. Solo la miró. ¿Qué quería decir? Elena cerró los ojos. Cuando yo lo regañaba por no hablar, por no gritar cuando tenía miedo, él me decía, mamá, el silencio no es ausencia. Es el lugar donde el corazón habla más fuerte. Un descanso. Larga. Como si el tiempo se hubiera detenido para que ella pudiera respirar. Yo, nunca lo entendí. Y ahora Elena abrió los ojos. Y miró al caballo. Ahora, lo entiendo. El caballo no se movió. Pero su pecho se elevó. Esto es todo. Profundo. Como si estuviera respirando su recuerdo. Y entonces. Un sonido. Lejano. Como un susurro. Como el de una voz que no debería estar allí. ¿Lo oyes?, preguntó Elena, sin apartar la vista del caballo. Mateo escuchó. No era el viento. No era el río. No era un animal. Era una voz. Una voz de niño. Cantando. Tan suave que parecía venir de dentro de la tierra. Dios no te abandona, hijo mío. Mateo se puso de pie de un salto. ¿Quién? Elena también se levantó. Sus ojos se abrieron como si hubiera visto un fantasma. No, no puede ser. La voz se repitió. Más cerca. Más clara. Aunque no veas su mano, él te sostiene, con el silencio. Mateo dio un paso hacia atrás. ¿Estás escuchando esto? Elena asintió. Con lágrimas en los ojos. Sí. ¿Y tú? Preguntó Mateo, volviéndose hacia el caballo. El caballo no respondió. Pero su oreja se giró. Despacio. Como si estuviera siguiendo la voz. Y entonces. La voz se detuvo. Y en su lugar. Una risa. Una risa infantil. Afable. Inocente. Como la de un niño que acaba de ganar una carrera, y no quiere que nadie se lo pierda. Elena se cubrió la boca. Luis, susurró.
Eres tú ninguna respuesta. Solo el viento. ¿Y el caballo, qué? Levantó la cabeza. Y miró hacia arriba. No hacia el cielo. Hacia la sombra que se movía entre los pinos. Una sombra pequeña. Delgada. Con una forma de niño. Mateo sintió un escalofrío que no era de frío. Era de reconocimiento. No, murmuró. No puede ser. Pero, lo oí, dijo Elena, con la voz temblando. Lo oí. La sombra no se acercó. No se alejó. Simplemente. Se quedó allí. Como si estuviera esperando. Esperando que alguien lo viera. No con los ojos. Con el alma. Elena dio un paso hacia adelante. Luis, llamó, con una voz quebrada por el amor. Eres tú. La sombra no respondió. Pero. Una flor. Una nueva flor de jazmín. Blanca. Fresco. Se deslizó desde el cielo. No caía. Flotaba. Como si el viento la llevara, con cuidado. Y cayó, suavemente, sobre la foto de Luis. Elena la tomó. La sostuvo contra su pecho. Y lloró. Sin tristeza. De presencia. Él, dijo. Él está aquí. Mateo no dijo nada. Solo miró al caballo. Y el caballo levantó la cabeza. Y relinchó. No una vez. No dos. 4 veces. Cada relincho. Una nota. La misma melodía. La misma canción. Pero esta vez. No era solo su voz. Era la de un niño. Que cantaba con él. Mateo sintió que su pecho se abría. Como si algo antiguo, olvidado, se hubiera despertado dentro de él. ¿Qué está pasando?, susurró. Elena lo miró, con los ojos llenos de luz. No es un fantasma, Mateo. ¿Qué es entonces? Es la memoria que ama. Un silencio pesado. Como si el mundo entero estuviera esperando. Y entonces. La sombra se movió. No hacia ellos. No lejos. Sino. Alrededor. Como si estuviera caminando en círculos. Alrededor del altar. Alrededor del caballo. Alrededor de ellos. Y cada vez que pasaba. Una flor caía. Una. Del. 3. 10. 100. Blancas. Como lágrimas de estrellas. Elena cayó de rodillas. Luis. Gritó, por primera vez, con fuerza. Te amo. Te amo tanto. La sombra se detuvo. Por un instante. Se hizo más clara. Como si el viento la hubiera desvelado. Y entonces. Una pequeña mano. Transparente. Brillante. Se extendió. Y tocó la mejilla del caballo. El caballo no parpadeó. No se asustó. No retrocedió. Solo. Inclinó la cabeza. Como si lo estuviera besando. Y entonces. La sombra sonrió. Y desapareció. No como si se fuera. Como si se hubiera quedado. Las flores continuaban cayendo. Cintas. Suaves. Como si el cielo estuviera sembrando paz. Elena se quedó inmóvil, con las flores en las manos, los ojos llenos de una luz que no tenía nombre. Él, dijo. Él nunca se fue. Mateo se arrodilló junto a ella. Y tomó una de las flores. La puso sobre el corazón del caballo. No, respondió. Él nunca se fue. Lo que se fue, fue el miedo. El caballo exhaló. Largo. Profundo. Y entonces. Volvió a cantar. No con su voz. Con el viento. Con las flores. Con el silencio.
con la memoria. Y esta vez, no era solo una melodía. Era un abrazo. Un abrazo que venía de un niño que ya no tenía cuerpo, pero que aún tenía amor. Elena se volvió hacia Mateo. ¿Por qué? ¿Por qué él? Mateo la miró. Y por primera vez, sus ojos no estaban llenos de tristeza. Estaban llenos de gracia. Porque el amor no muere cuando se va el cuerpo. Entonces, el amor se convierte en algo más. Que, en un susurro. En una flor. En un relincho que no se oye con los oídos, sino con el corazón. Elena no respondió. Solo se acercó, y apoyó su frente contra la de Mateo. No como un abrazo de consuelo. Como un abrazo de reconocimiento. De dos almas que habían sido destruidas, y que, por un caballo ciego, habían vuelto a recordar. Y entonces, el viento cambió. Ya no era frío. Ya no era un lamento. Era una canción. Una canción que no tenía palabras. Pero que todos entendían. La misma que María cantaba. La misma que Luis escuchaba. La misma que el caballo guardaba. Y ahora. La misma que el cielo cantaba con ellos. Mateo miró hacia el horizonte. La luna estaba alta. Y en el cielo, una estrella se encendió. No era nueva. No era extraña. Era la misma que María había señalado la noche antes de morir. Esa es la de Luis, dijo ella. Cuando lo extrañes, mira allí. Él te estará mirando. Mateo levantó la mano. Y la señaló. Ahí está, susurró. Elena lo miró. Y entonces sonrió. Una sonrisa limpia. Una sonrisa que no había existido en 10 años. Sí, dijo. Está aquí. El caballo se levantó. Y caminó. No hacia la quebrada. No hacia la casa. Hacia la senda. La senda que llevaba al pueblo. Mateo lo miró. ¿A dónde vas? El caballo no se detuvo. Solo levantó la cabeza. Y relinchó. Una vez. Clara. Larga. Como una llamada. Como una invitación. Y entonces. El potrillo, en los brazos de Mateo, levantó la cabeza. Y emitió un pequeño sonido. No un gemido. No un lamento. Un relincho. Imitando al caballo. Mateo se quedó helado. ¿Qué? Elena lo miró, con los ojos brillantes. Él. Lo está enseñando. Mateo miró al potrillo. Y luego. Al caballo. Y entendió. No estaban sanando solo a sí mismos. Estaban sanando el mundo. Y el caballo no iba solo. Otro para llevarlos. Para llevarlos de vuelta a la vida. Y mientras caminaba, las flores continuaban cayendo. No de la nada. De él. Como si su alma estuviera sembrando esperanza. Y cuando llegaron al borde de la colina, el pueblo estaba allí. No con gritos. No con armas. No con miedo. Con velas. Con manos entrelazadas. Con ojos llenos de lágrimas. Don Ramón, el sacerdote, estaba al frente. Con una vela en la mano. Y una flor blanca en el pecho. Y cuando vio al caballo, se arrodilló. Y todos lo siguieron. Sin palabras. Sin preguntas. Solo con el corazón. ¿Por qué? No necesitaban ver para creer. Solo necesitaban sentir. Y el caballo se detuvo ante ellos. Como un mensajero. Como un santo. Como un milagro que no había sido pedido, pero que había sido merecido. Y entonces, el potrillo, en los brazos de Mateo, levantó la cabeza. Y cantó.
Por primera vez. Con su propia voz. Con su propia alma. Con su propia fe. Y el caballo lo acompañó. Y el viento los llevó. Hasta el pueblo. Hasta los corazones. Hasta el cielo. Y cuando la primera lágrima cayó sobre la tierra, todo el pueblo lloró. No por el dolor. No por la pérdida. ¿Por qué? Por primera vez en años. El silencio había hablado. Y había dicho, no estás solo. Cada vela temblaba en las manos de los que la sostenían, como si temieran que el más leve suspiro apagara la luz. El caballo avanzó. Esto es todo. Con cada paso, las flores blancas caían de su pelaje, como pétalos de una oración que nadie había escrito, pero todos entendían. El potrillo, aún en los brazos de Mateo, no se movía. Pero su respiración era más fuerte. Más clara. Como si algo dentro de él se estuviera despertando. Don Ramón, el sacerdote, se mantuvo arrodillado. No levantó la vista. No habló. Solo extendió la mano. Y en su palma, una flor blanca. La misma que había caído sobre la foto de Luis. El caballo se detuvo frente a él. Y bajó la cabeza. No para tocarla. Para ofrecerla. Don Ramón la tomó. Sus dedos temblaban. Y entonces, ¿qué es esto?, preguntó, con una voz que no era la suya. ¿Qué es esto que traes? El caballo no respondió. Pero el potrillo lo hizo. Con un relincho suave. Por supuesto. Como una palabra. Don Ramón levantó la cabeza. Y por primera vez en años. Miró al caballo a los ojos. No vio vacío. No vio herida. Vio un espejo. Tú, susurró. Tú no eres un animal. El caballo no parpadeó. Pero su mirada se volvió más profunda. Como si dijera, nunca lo fui. Don Ramón se levantó lentamente. Y caminó hacia Mateo. No con autoridad. Con humildad. ¿Quién?, preguntó, con la voz rota. ¿Quién te trajo hasta aquí? Mateo lo miró. No con desafío. No con orgullo. Con una paz que no tenía nombre. No fui yo quien lo trajo. ¿Quién entonces? Mateo miró hacia el cielo. Creo que fue alguien que no quería que lo olvidáramos. Don Ramón tragó saliva. Y entonces se inclinó. Y besó la frente del caballo. No como un sacerdote. Como un hijo. Como un hombre que había perdido su fe, y ahora, por primera vez en años, la encontraba. Un susurro recorrió la multitud. ¿Lo ves? Que, cuando él lo besó, el caballo cerró los ojos. Elena, que había estado detrás de todos, avanzó un paso. Su voz, débil pero clara, rompió el silencio. Él, dijo. Él no vio nunca con los ojos. Todos se volvieron hacia ella. Pero, continuó. Él vio con el corazón. Y entonces, el potrillo se movió. No para escapar. No para llorar. Para levantar la cabeza. Y miró. No a Mateo. No a Elena. No a la gente. Miró. Al cielo. Y entonces relinchó. No una vez. No dos. 4 veces. Cada una. Una nota. La misma melodía. La misma canción. Dios no te abandona, hijo mío. El pueblo se quedó inmóvil. Alguien sollozó. Otro cayó de rodillas. Un niño, de no más de 6 años, dejó caer su vela. Y corrió. Corrió hacia el caballo. Sin miedo. Sin dudar. Y cuando llegó, extendió la mano. Y la puso sobre el hocico del caballo. ¿Eres tú?, preguntó, con la voz limpia de todo pecado.
Eres tú quien me cuida cuando duermo. El caballo no respondió. Pero su aliento se volvió más cálido, como si estuviera abrazando al niño con su respiración. El niño sonrió. Dijo. Yo lo escuché. ¿Qué? La canción. ¿Cuándo? Cada noche. ¿Dónde? En mi cuarto. ¿Y quien la cantaba? El niño miró al cielo. La señora que vive allá arriba, dijo, señalando. La que me abraza cuando lloro. Silencio. Profundo. Como si el mundo entero estuviera esperando que alguien dijera la verdad. Don Ramón se acercó al niño y lo tomó en brazos. ¿Quién? Preguntó, con voz quebrada. ¿Quién te dijo eso? El niño lo miró, con los ojos llenos de una luz que nadie había visto en décadas. Nadie me lo dijo. Entonces, lo sentí. Que ella, está aquí. El pueblo se deshizo. No con gritos. No con llanto. Con una quietud que era más fuerte que cualquier clamor. Porque todos lo habían sentido. Desde que el caballo llegó. Desde que el potrillo nació. Desde que las flores cayeron. Desde que la canción se repitió. Ella estaba allí. No en el cielo. No en la tierra. En el silencio. Mateo miró a Elena. Ella lo miró. Y asintió. Con una sola mirada. Lo entendía. Don Ramón se acercó al caballo. Y puso la mano sobre su frente. Te bendigo, dijo. No por lo que eres. Por lo que hiciste. Por haber recordado lo que todos habíamos olvidado. Que el amor no muere. Que la memoria no se pierde. Que incluso los que no ven, pueden guiar. El caballo cerró los ojos. Y entonces. Una luz. No del sol. No de las velas. Una luz. Que nació de él. Afable. Pago. Como la luna en el río. Se deslizó por su pelaje. Y se elevó. Como una brisa de estrellas. Y flotó. Hacia el cielo. El pueblo no gritó. No corrió. No huyó. Solo. Levantó la cabeza. Y vio. No con los ojos. Con el alma. Una forma. Delicado. Transparente. Una mujer. Con el cabello suelto. Con una sonrisa que no tenía edad. Con los ojos. Que brillaban como los de María. Y ella. Extendió la mano. No hacia el cielo. Hacia el caballo. Y lo tocó. Con un dedo. Tan suave como una hoja de papel. Y entonces. El caballo levantó la cabeza. Y relinchó. Una vez. Larga. Profunda. Como un gracias. Y María. Sonrió. Y desapareció. No como si se fuera. Como si se hubiera quedado. En cada flor. En cada respiración. En cada corazón que había creído que el amor se había ido. El niño, en brazos de don Ramón, ya no lloraba. Solo sonreía. Ella, dijo. Ella me dijo, dile a tu mamá que ya no tiene que tener miedo. Elena cayó de rodillas. Y gritó. No de dolor. De liberación. María. Lloró. Gracias. Gracias por no dejarnos solos. Y entonces. El potrillo se movió. No en los brazos de Mateo. Se deslizó. Con una fuerza que nadie esperaba. Y bajó. Con las patas temblorosas. Pero firmes. Y dio un paso. Luego otro. Y luego. Se acercó al caballo. Y apoyó su cabeza sobre su cuello. Como un hijo que abraza a su padre. El caballo no se movió. Solo exhaló. Largo. Profundo. Como si dijera, ya estás bien.
Y entonces, el potrillo abrió la boca. Y cantó. Por primera vez. Con su voz. Con su alma. Con su propia memoria. Dios no te abandona, hijo mío, y esta vez. No era una imitación. Era una respuesta. Una nueva voz. Una nueva promesa. Una nueva vida. El pueblo se arrodilló. Todo. Sin excepción. Y comenzaron a cantar. No con sus voces. Con sus corazones. Y el viento. Los llevó. Hasta el cielo. Hasta ella. Hasta el silencio. Don Ramón tomó la mano de Elena. Y luego, la de Mateo. Y formó un círculo. Alrededor del caballo. Alrededor del potrillo. Alrededor de la luz que aún flotaba en el aire. Ahora, dijo, con una voz que no era suya. Ahora entendemos. No fuimos nosotros quienes lo salvamos. Fue Él quien nos salvó a nosotros. No fue el caballo quien perdió la vista. Fue nosotros quienes perdimos la fe. Y Él nos enseñó a ver de nuevo. Mateo miró al potrillo. Y luego. Al caballo. Y supo. No era un milagro lo que había ocurrido. Era una revelación.